ngalih musuh. Mana di dini cai ngalih musuh? Nih, cici sudah ini. Cai nunden tuh. Kéngkénin dini jak dadua? Aki ragu-ragu, Lid. Ragu-ragu éngkén maksudné? Ngupin Polres ni Klungkung ni ragu-ragu no. Adi ragu-ragu? Aki mara kemu goban akéné sangar, aki tangkep. Oh, sing lah, sing ada perlu apa nih? Hah? Lakar lukain keluarga aki nih, cai. Oh gitu. Oh. Main aki lakonang. Oké, nah, kéné ragu nih kalau lakonang perkembangan. Perkembangan gitu. Oh. Kan nyaman saya ini kan. Oh. Ini main aki, main, main. Lakonangan aki. Swastiastu, beli-beli, bapak-bapak, gini Pak, saya mau nanyain perkembangan kasus saudara saya si Pak Resna. Gimana tuh, Pak? Oh, lebih ke jalannya ke Satlantasnya ya. Oh, ke sana, di sana ya? Ya. Pagi, Pak. Pagi, Pak. Pagi, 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 pagi. Ini, Pak, saya mau nanyain gini perkembangan kasus saudara saya Pak Resna. Gimana, Pak? Oh, Pak Resna, ya. Kenapa dia? Kan waktu ini dia kecelakaan lah. Oh, kecelakaan. Oh, ya, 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 betul dah. Ini dah sekarang kita mau ke Pak Resna, ada bantuan. Oh, bantuan untuk kecelakaan. Oh, sekarang itu ya? Ya. Oh, gitu kan. Tadi yang numpang ini, Pak? Tuh, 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 tuh. Ngolong, ngolong. Ngolong dia numpang. Bisa kebiak-kebiak nu. Wih. Kalau mau ikut mungkin nanti ikut belakang, belakang mobil ya? Oke. Jangan ikut di mobil. Ini kan kalau mau belanja nih, yo. Langsung ke Indomaret udah kah? Kan ini mayah kan, oh. Siap-siap ya, mak rokok sih di itu. Nah. Bu, kita boleh ikut ya, Bu, ya? Mobil yang mana, Bu? Mobil yang mana, Bu? Mobil yang ini dan motor yang itu juga, Pak. Oh, wih. Naik motor sini. Bu, Pak polisi kadang mau belanja tuh. Hah? Untuk korban ini ya. Untuk bantu Pak Rasna tuh. Untuk baksos lah. Lebih ndik belanja deh. Masih Pak polisi nih, mayah. Coba cepang deh, cepang deh. Cepang deh. Ada nganting di. Rokok dua, Mbak, ya. Apa aja lah, ambilin dua aja. Yang mana aja? Ah. Nah. Ini, ini. Dia celepangnya di sini. Oh, nanti masukin aja rokok itu ya. Ya. Biar Pak polisinya aja yang bayar, ya. Udah, udah. Punapi gatra, sampun kenaan. Sebenarnya mungkin kejadian itu, Pak. Ini tadi. Nggih, tiang kadang lewat di bypass, tiang motong jalan, tiang ten nolih wénten motor dari belakang. Motong jalan langsung tabrak dulu, Pak. Nggih. Dan saya masih motong-motong gitu, Pak. Tapi selamat kan, Mas. Nggih, tiang. Emangnya motong apa, Ci Tir? Motong tenggak siap gitu, Ci. Lén. Lén, Tir. Ci motong tenggak siap, ya, lén jak motong jalan. Oh. Gedé resikoné mula motong jalan, Tir. Kami dari Polres Klungkung juga niki, Bapak, wénten aksi sosial. Nggih, sampunang dilihat dari isinya, tapi lihat dari bentuk perhatian kami. Nggih, semoga Bapak lekas sembuh, bisa kembali lagi beraktivitas untuk kita. Nggih. Rahayu. Jadi pelajaran niki, Bu, nggih. Ya, nanti yang lain hati ya. Tetap taati rambu-rambu lalu lintas, élingang anggén helm. Nggih. Nggih. Mungkin pelaku anaknya dari orang tua yang ini yang kecelakaan, yang masampura untuk wénten bapaknya yang maju, yang juga suksma banget atas bantuannya sampun ketiga ke bapak itu. Nah, mugi-mugi sami sareng sami selamat. Nggih. Yang langsung pamit sareng sami niki. Nggih, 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 suksma banget niki. Nggih, nggih, nggih. Eh, Ter. Wéh, apa kalau apa tuh? Kéngkén ndonin nih. Kadén pergi mau belanja. Kone kal bang, bah, pantes. Sapin, sapin, Bu, sapin. Wah. Uling tuni orang nenggalin. Pantes liu, Pak, mabayahan, Pak. Ini jauh ini ngelamit. Luter, Bu, luter, Bu. Saya nggak Nah, nah, to nyen mana kananga bangsat. Lambatan tega. Sapin. Wih. Eh, kan Pak Busa apa pemesalnya, Pak? Malu, malu, No. malu, barang, malu, No. malu, malu. Malu barangnya, Pak. Coba, Bu, Pak. Ada, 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 ada. Benar, benar liu mak ya. Sepatu itu kan ini. Sepatu saya hitung nenek. Serta dan serta membantu. Bantu nenek. Eh, ka mesel apa ka push up? No. Pilih, pilih, pilih. Yén mesel kudang hari, Pak. Oh, berhari-hari. Berhari-hari. Yén push up. Tahun-tahun. Yén push up jani jemak pragat. Nah, push up-in paling. Tadi suaminya Ibu? Yé, ditu, Bu. Bu, ditu orahin, Bu, pang dikebusé orahin push up, Bu. Beliak ngalih musa. Mana di dini cai ngalih musa? Ini di susunan ini. Cai nunden tuh. Udah, Bu, ya? Udah ya, Bu, ya. Nah, jadi bang, Bapak, bang. Bang, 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 bang. Bang, No. Bayar, Bos, itu. Eh, makasih. Lumayan, ya. Wah, aké maan bagian, no. Iya, cai sing push up. Lain, Bu, ya. Bui. Polres Klungkung wujudkan.